الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية، وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Ӏабдулла ибн Ӏамр дийцина, АллахӀ реза хуьлда цу шинна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: بلغوا عني ولو آية, цхьа аят бен дацахь, дӀакхачаде соьгара, وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج, бану Исраил ши дийцарш дийца аша, хӀумма дац шуна, ومن كذب علي متعمدا, лааман шена тӀехь харцдерг дийцинчо, فليتبوأ مقعده من النار, жоьжахатехь шена меттиг кечбойла цо. Кху хьадисо вайна гойту Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат, иза АллахӀан динах цхьа хӀума, кӀеззиг хӀума бен дацахь, и нахана дӀакхачадар, цхьа аят бен дацахь, я цхьа хьадис бен дацахь, нахана и довзийтар, нахана и дӀакхачадар суннат хилар. ТӀаккха хьайна хууш дерг цхьа аят бен дацахь, я цхьа хьадис бен дацахь, муьлхха цхьа пайде хӀума, динах лаьцна цхьа пайде хӀума ахь нахана и даржадар, ахь нахана и дӀакхачадар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдан аьлла нийятца ахь и дахь, хьуна АллахӀан гергахь ял хуьлуш Пайхамар суннат ду-кх иза. Ахь иза дӀакхачош верг бусулба стаг хуьлу, я керста стаг хуьлу, башхалла яц, хьанна а хӀокху дуьнен чуьра адаманна ахь цхьа аят я цхьа хьадис дӀакхачадахь, хьо и Пайхамар суннат кхочушдинарг хуьлуш ву хьо. Нагахь ахь дӀакхачийначо и хьоьгара хьаэцна, цунах пайда а эцна, цо и леладахь, цо и суннат масуза леладо, я и пайде хӀума цо масуза до, хьуна цунах, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна цунах ял а хуьлуш, лаьтташ ял хуьлуш хӀума ду иза. ТӀаккха оцуьнгара кхечо пайда эцна, цо и леладахь, кхин цуьнгара кхин бӀено пайда эцна и леладахь, ахь цхьаьнгге бен ца дийцина, ахь дийцина волу цхьаммо кхин 1000 стаге и дийца а дийцина, оцу 1000 стаго и цунах пайда эцахь, оцу 1000 стаго и пайде хӀума, и суннат масуза до, и ахь дуьххьара дӀакхачийна долу суннат оцу 1000 стаго масуза до, хьуна цунах ял хуьлуш, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна цунах ял а хуьлуш, лаьтташ ял хуьлуш хӀума ду иза. ТӀаккха тахана санна и суннат кхочушдан аьтто болуш зама хилла а яц, интернеташ, телефонаш, ватсапаш, массо а агӀор аьттонаш бу, нийса дерг, дика дерг, динах дерг нахана даржо, нахана довзийта, аят далахь, хьадис далахь, и нахана дӀакхачо шорта аьттонаш бу тахана вай замангахь. ТӀаккха иштта хӀара суннат бусулба стаге кхочушдалуш ду, бусулба зудчуьнга кхочушдалуш ду хӀара суннат. И суннат бусулба стага, бусулба зудчо башхалла яц, АллахӀ аят я АллахӀ хьадис, шена хууш долу пайде хӀума бусулба динах дерг и кхечуьнга дӀакхачийча кхочуш хуьлуш и суннат ду. Пайхамар суннат нахана дӀакхачо, АллахӀ дин нахана дӀакхачо аьлла нийятца цо и дичахьана. Кхин дуьненан кхин Ӏалашонаш а йоцуш, ша чӀогӀа Ӏилма долуш стаг ву я ша ийман долуш стаг ву алийта гӀерташ, и нийятца доцуш, нахана дика дерг довзийтар, пайде дерг довзийтар, АллахӀ дин довзийтар нийятца, пайхамар суннат даржо нийятца цо и деш далахь, АллахӀан гергахь ял ю цуьнан, цуьнан нийятега хьаьжжина. Амма бусулба ваший, бусулба йиший охьа а хиъна, вовший общаться дар, телефон чухула хуьлийла, интернет чухула я WhatsApp чухула, тхо яздеш бен дац бохуш хуьлийла, башхалла яц, тхо дин Ӏамош ву со цуьнан, я со дика дерг довзуьйтуш ву, оха суннат бен ца дуьйцу, оха Къуръан бен ца дуьйцу бохуш долу къамелаш царна кӀелхьарвала гӀерташ, и хӀума леладар, иза суннат дац, иза мелхо хьарам ду. Бусулба стага бусулба стагана хуьлу, керста стагана хуьлу дӀакхачадо, дӀадовзуьйту, бусулба зудчо бусулба зудчунна хуьлу, бусулба я керста зудчунна хуьлу дӀакхачадо, дӀадовзуьйту. Амма бусулба ваший, бусулба йиший охьа а хиъна, цаьршимма вовший общаться ца до, тхо дика дерг довзуьйтуш ду, вовший пайда оьшуш ду тхо бохуш. И хӀума леладар суннат дац, и хӀума леладар мелхо хьарам ду. ТӀаккха цхьа хӀума ду, хьо нийса дерг довзийта гӀерташ, нийса дерг нахана дӀакхачо гӀерташ валахь, ахь ларво дезаш, ахь тидам бан безаш чӀогӀа цхьа хӀума ду, иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь чеккхенехь аьлла долу дешнаш ду: «ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار», аьлла долу. Лааман шена тӀехь харц дерг дийцинчо жоьжахатехь шена меттиг кечбойла аьлла. чӀогӀа кхераме дешнаш ду уьш, чӀогӀа ларвала везаш долу хӀума ду иза. Цундела айхьа дуьйцуш хуьлийла ахь, я интернет, я WhatsApp, муьлхха кепара, я даржош хуьлийла ахь, аят хуьлийла, я хьадис хуьлийла, я кхин пайде долу хьехам хӀума хуьлийла бусалба динах лаьцна. И ахь яржош йолу хӀума, иза хьуна хаа деза билггал и бакъ ду дац, и нийса ду дац хаа деза хьуна. Нийса ду дац ца хууш, бакъ ду дац ца хууш, яржа ца йо ахь. Тахана цхьа мода ю, интернет чухула я WhatsApp чухула хӀун а дӀа чу туху, хьадис ду, я аят ду, я кхин цхьа хьехам бу олий. ХӀара нийса дац, хӀара бух болуш дац аьлча, соьга яийтинера-кх иза олу. Хьайга яийтинера аьлла хӀума яржош ца хуьлу бусалба динах лаьцна. ХӀара соьга иштта яийтинера аьлла, хьайна и бакъ ду дац ца хууш, хьайна и нийса ду дац ца хууш, и яржош ца хуьлу. Ахь яржо дезаш дерг хьо хӀара суннат кхочушдан гӀерташ валахь, хьайна билггал бакъ дуй хууш дерг, хьайна билггал нийса дуй хууш дерг ду ахь даржо дезаш дерг. Хьайна нийса ду дац ца хууш, ахь даржош дерг цхьа бидӀат далахь, хьайна нийса ду дац ца хууш, ахь хьо пайхамарна тӀехь цхьа харцо юьйцуш валахь, хьуна цунах ял ца хуьлу, хьуна цунах мелхо къа хуьлу. Цундела чӀогӀа ларван дезаш хӀума ду иза. ТӀаккха и шега яийтина йолу хӀума, я шега кхаьчна йолу хӀума, я ша даржош долу хӀума нийса ду дац муха хуур ду, я ша дешна вац бахахь, нийса ду дац, хьоьга, масала, цхьа хьадис, я цхьа аят, я цхьа муьлхха цхьа хьехам, пайде хӀума бусалба динах лаьцна хьоьга яийтинехь, хьуна и нийса ду дац къасто ца хаахь, хууш волчуьнга хотту ахь, хьайга хатта цхьа а вацахь, хьайга яийтинарг нийса дерг къасто хууш ву вац хьожа хьо. И хьоьга яийтинарг суннат бен даржор долуш вацахь, бидӀаташ даржор долуш и вацахь, нийса дерг бен даржор долуш воцуш хьайна вевзаш стаг валахь, и хьайга яийтинарг, тӀаккха дӀайохьуьйту ахь. Нагахь и хьайга яийтинчунна тӀехь яийтинарг мила валахь, хьайна и къасто, нийса дерг доцург къасто ца хаахь, и яийтинарг, и хьехам беш хуьлийла иза, я хьадис хуьлийла, я аят, я яздина текст хуьлийла, я видео хуьлийла, цу тӀехь и хӀума динарг, и аудио, я видео, я яздинарг, цу тӀехь и болх бинарг, цуьнан цӀе йолуш, я гуш и волуш и далахь, иза суннат бен дуьйцур доцуш, бидӀат дуьйцур доцуш стаг валахь, тӀаккха цо хӀокхо муха дуьйцу, хӀокхо хӀокху тӀехь нийса дуьйцу, ца дуьйцу бохуш, цуьнан проверкаш ян ца гӀерташ, тӀаккха дӀаяржайо ахь. Амма хьуна нийса дерг доцург къасто а ца хаьа, я хьоьга яийтинарг и нийса дерг доцург къасто хууш вац, я хьоьга хьаяийтина йолу аудио, я видео, я текст, цу тӀехь и вовшахтоьхнарг, и яздинарг, я и видео, я аудио йинарг мила ву ца хаьа хьуна, и суннат я бидӀат, и шиъ къастор долуш ву вац ца хаьа хьуна, иштта йолу хӀума тӀаккха яржа ца йо ахь хьайна и билггал даллалц, и цо дуьйцург нийса ду дац хьайна хаалц. Я даийтина долу хьадис билггал бух болуш ду дац хаалц, даржа ца до ахь, я аят далахь, и билггал Къуръан чуьра аят ду дац хаалц, даржа ца до ахь. ХӀинццалц-м бух боцуш долу хьадисаш бен ца хилар, хӀинца Къуръан чохь дан а доцуш долу аят ду бохуш, Къуръан чохь дан а доцуш долу аяташ а цхьаьна ду даржош интернет чухула, кхечанхьа гӀулла. Цундела айхьа диканиг до моьттуш цхьа бохам барх ларвала веза. Ахь беш болу, оцу хӀуманна тӀехь ахь беш болу бохам, и хьайна бохам бац, ахь бусалба динанна а, бусалба наханна а бохам хуьлу ахь иштта беш берг. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-аллара, жоьжахатех шена меттиг кечбойла шена тӀехь харцо йийцинчо аьлла. Цундела ахь яржош йолу хӀума, и хӀун ялахь, хьадис, аят, я кхин хьехам хӀун далахь а, иза билггал хаа деза хьуна, айхьа дӀадаржадалле, я хьо цхьана стаге тӀе а вахана, хьо прямой цуьнга дуьйцуш валахь, айхьа дийцале, и бух болуш ду дац хаа деза хьуна дуьххьара. Дийца сиха ца луш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума леладо вай наха, цхьа хьадис цхьамма даийтинехь, и хьадис цхьана кхечунна дӀадохьуьйту, хӀара бух болуш дац хьуна, хӀара нийса дац хьуна аьлча, хӀан, иштта пайде хӀума ду цу тӀехь олий. Пайде хӀума ду, и хьадис бух болуш доций хууш, и пайде хӀума ду цу тӀехь аьлла, и бух боций хууш, а пайхамар аьлла бохуш, и хьадис ахь даржадар, иза хӀокху бух воьдуш ву, хӀокху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу дешнаш бух воьдуш ву, жоьжахатех шена меттиг кечбойла цо аьлла долу. ХӀунда аьлча и бух боций хуушехь, и бух болуш хьадис доций хуушехь, цу юкъахь пайде хӀумаш ду аьлла даржош ву иза. Пайхамар аьлла бохуш пайде хӀума далахь, цхьана кхечу кепара даржаде и пайде хӀума хьайн дешнашца. Пайхамар аьлла я Дала аьлла бохуш, царна тӀе цӀе кхуллуш, царна тӀехь харц дерг дуьйцуш ма даржаде. Ахь и даржадахь, пайхамар аьлла долу хӀокху дешнаш бух воьду хьо, иштта долу хӀума ахь даржадахь. ТӀаккха и дика дерг даржадар, пайде дерг даржадар, нахана дика дерг, пайде дерг довзийтар, ахь тӀе а вахана дуьйцуш делахь, я кхечу кепара ахь даржош делахь, башхалла яц, и довзийтар, и даржадар аьлча, цунах лууш дерг дац, ахь нахана тӀехь хьан хьукмаш дар дац, ахь хӀара кафир ву, хӀара мунафикъ ву, хӀокхо хӀара дина, вукхо важа дина бохуш. И хӀумаш дийцар дац, я хьайна хуург ца хуург, хӀара мегаш дац, хӀара мегаш ду бохуш, и хӀумаш дийцар а дац. Хьайна хууш долу хӀуманна тӀехь, хьуна хууш дерг хӀун ду, ламаз дан дезий хаьа хьуна, и ламаз деш волуш волу стагега тӀе а вахана хьаьнга дийцало ламаз дехьа бохуш. Маьждиге вогӀуш воцуш волу стагега тӀе а вахана хьаьнга дийцало маьждиге вогӀу бохуш, шена хууш кепара хьехарш дало. ХӀара хӀума хьарам ду, хӀара хӀума хьанал ду, хӀара иштта ду, вуьшта ду бохуш долу хӀумаш, АллахӀ динах лаьцна шена хууш доцуш долу хьукманаш, уьш дийца оьшуш дац цхьаммо. Я нахана тӀехь хьукманаш дан оьшуш дац, хӀара кафир ву, хӀара мунафикъ ву, хӀокхо хӀара ца дина, вукхо важа ца дина бохуш, шена хаза долу, шега хьакхаьчна долу цхьа хьадис, цхьа аят бахьанехь. Ахь дан дезаш дерг хьо дин дӀакхачо гӀерташ, нахана нийса дерг довзийта гӀерташ, нахана пайде дерг довзийта гӀерташ валахьа, и кафир, хӀара кафир ву, важа мунафикъ ву, я важа кхин цхьа ву, мурджиит ву аьлла хьо хеташ валахь, аса нахана тӀе а вахана, аса нахега хьажал, ахь деш долу хӀара хӀума хьо мурджиит веш хӀума ду хьуна, ахь деш долу хӀокху хӀумано хьох кафир веш хӀума ду хьуна, ахь деш долу хӀокху хӀумано хьох мунафикъ веш хӀума ду хьуна, хӀара хӀума дита аьлла хьехар дан дезаш ву хьо. Цунна тӀехь хьукманаш дан дезаш вац хьо, кафир ву хьо, мунафикъ ву хьо, мурджиит ву бохуш. ТӀаккха и дуьйцуш волу стагега нахана тӀехь и хьукманаш деш, нахана тӀехь и цӀераш юьйцуш волу стагега, цуьнга вай хаьттича, ахь хӀун дина нахана, нах мурджииташ ца хилийта, я кафирш ца хилийта, я мунафикъаш ца хилийта аьлча, цо дина цхьа а хӀума ца хуьлу. Цо дина цхьа а хӀума дац, уьш и мурджииташ, и кафирш, и мунафикъаш, и нах ца хилийта. Амма царна тӀехь цӀераш тахкар тӀехь, шена хууш, ца хууш нахана тӀехь и цӀераш дохкуш, и питанаш даржадар тӀехь, и цхьа пайда, и хӀума дина хуьлу цо, и пайда бина хуьлу цо. Кхин бусулба динехь пайда бина ца хуьлу цо, нахана нийса дерг довзийтина, нахана керста хӀун деш хуьлу, мунафикъ хӀун деш хуьлу, мурджиит хӀун деш хуьлу аьлла, и довзийтар тӀехь цу хӀуманна тӀехь бала болуш а, я ойла йолуш а, я и довзийта лууш а, цу тӀехь къахьега лууш а ца хуьлу. Ай цӀераш тахкар тӀехь и цу тӀехь чӀогӀа говза а, цу тӀехь чӀогӀа кадолуш хуьлу. Цундела хьо кху хьадисца Ӏамал ян гӀерташ валахь, хьо нахана дин довзийта, пайде дерг довзийта дӀакхачо гӀерташ валахьа, билггал хьайн нийса дуй хууш долу аят, я билггал хьайн нийса дуй хууш долу хьадис, я иштта цхьа пайде долуш долу муьлхха хӀума яздина хуьлийла, видео хуьлийла, аудио хуьлийла, иза ахь нахана яржаяр, я тӀе а вахана хьайна цу тӀера ахь эцна болу пайда ахь нахана дийцар, и ду, оцу кепара кхочуш хир ду хьан и суннат. Хьо и суннат кхочушдан гӀерташ валахь. Нахана тӀехь хьукмаш дан а ца гӀерташ, хӀара кафир ву, хӀара мунафикъ ву баха а ца гӀерташ, нахега хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хӀара хьарам, хьанал баха а ца гӀерташ, хьайна и билггал нагахь хууш дацахь. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, нахана нийса дерг довзийта гӀерташ, пайде дерг довзийта гӀерташ, и дӀакхачо гӀерташ хьо валахьа, Ӏелам стаг хила везаш вац, хьайна хуург дӀакхачийчхьана ваьлла хьо. Хьуна цхьа хьадис хаахь, и билггал бакъ дуй я хьуна хаахь, бух болуш дуй хьуна хаахь, ахь и дӀакхачийчхьана хӀокху хьадисаца Ӏамал йинарг ву хьо, и суннат кхочушдинарг ву хьо. Ахь и цхьа хьадис 1000 стагана, и цхьаъ бен хаа ца хьуна, и цхьаъ 1000 стагана дӀакхачийчхьана, и 1000-ца и суннат кхочушдинарг хуьлуш ву хьо. Ӏелам стаг хила везаш вац нахана нийса дерг, пайде дерг довзийта. Ӏелам стага хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хӀара хьарам, хьанал, хӀара кафир, мунафикъ баха тӀаккха хила везаш ву Ӏелам стаг, и хӀумаш дийца хила везаш ву Ӏелам стаг. Ахьа нийса дерг довзийта гӀерташ валахь, хьайн нийса дерг довза а довзуьйтуш, кхидӀа дерг Ӏад дуьту ахь, хьайна хууш дацахь, хьайна ца хаьа аьлла Ӏад дуьту ахь. Иштта кхочушдан аьтто бу и суннат. ТӀаккха кху некъа тӀехь йолу вай байракх йицор яц вай, وإن تطيعوه تهتدوا, шу цуьнан муьтӀахь хилахь нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.